Sobi nijor la Bible uthabo. Etu moi la Bible ase. Isor la kotha ase. Isor la kotha te koise, moi bhal hobo, moi changai hobo, moi unnati koribo, moi dhon hobo. Aji moi Isor kotha hunibole, moi la kan khuli di ase, moi la dimag khuli di ase, aro moi la mon khuli di ase. Aji moi Isor kotha huni para ashirbad pabole ase. Amen. Sobi pura koribo. Sobse poila Isor ke dhanyabad di ase, Isor bhal hobo etu di kena mohan ke yate ani dia karne. Aro kiman jon yate ahi loise, sob ke bi Jisu Krista la naam para salam janai di ase. Aro specially ama khan ke moi nijor la behalf para mohan Soul Harvest for Christ Ministries aro Soul Harvest Church of the Living God laga behalf para Happy Mother's Day koi kena janai di ase. Aji apni khan mohan la girja laga beam nishina mohan ke support kuri kena thakia karne, mohan ke sundur kuribole diye manu la age te, mohan ke manu khan laga age te phutani kuribole diye, etu khan karne apni khan ke bishi thanks. Isor he apni khan ke ashirbad dibo, long life dibo, aro age kuri kena jabole dibo koina etu moi la wish ase koi kena etu janai di ase. Isor para Adam ke bana tu hoile tu tai nijor la hath para mati para banaise koise. Tai la saas di kena zinda kuri dise koise. Hoile bi tai la maiki Eve ke bana time te tu Adam ke ghumabole di kena Adam laga etu rib para rib tu olai kena Eve ke banaise koise. Hebrew la kotha para etu rib tu etu translate kuri kena olaise koile beam. Aji mohan post khan ena dali kena ase, hoile bi etu beam khan nadile ghor tu giri jabo toh. Kiman post strong hoile bi, post tu takot thakile bi, etu beam tu nathakile ghor tu tera hoi jai, biya hoi jai. Etu nishina, aji mohan girja te strong kuri kena, takot kuri kena jabole paria, nohole mohan la ministry tu age kuri kena jabole paria. Etu tu mohan laga ama khan, mohan laga ama khan tahan mon di kena mohan laga girja karne prarthana kuribo te prarthana kuria dia, tahan laga time kam khan te hoise koile bi, etu khan sob te bi mohan ke support kuri kena ahi kena mohan ke etu punchabole dia karne ama khan ke bishi thanks di ase. Ama khan mohan kitaba bacha khan tu, nohole baba khan tu busy thaki jai, pura likha khan enia. Achanak para ekta kiba kuribole ase koile bi, ama khan tu hoile tu phat phat tahan joma kuri kena ahi kena, sob ahibole naparile bi enia kuri kena, phat phat ahi kena kuri jai. Mohan ke jai kena bahar te manu laga age te sabole biya kuribole nade. Mohan ke sundur kuri kena age kuri kena ahibole de. Bhal ama doesn't mean that bhal ama ekta tu perfect ase, etu tu kobo napare. No one is perfect. Etu prithibi te manu tu perfect ase koise koile tu manu tu Isor hoi jaise no. Hoile kun bi perfect nohoi. Hoile bi na tahan nijor la komjori te bi mohan ke bhal kuri dibole, mohan ke age kuri dibole etu kure. Mohan la girja te bi ahi kena saise koile tu manu ahibole ase de, enia hobole ase de koile ama khan tu hoile tu tahane tara tari kuri kena ahi kena kam khan kuri dia. Mohan specially Harvest Colony te bi jai kena saise koile tu mohan teri meeting hobole ase koile tu tare la ama khan sob tu kobo napare de, hoile bi ama khan tu hoise koile tu mili kena etu khan sapa kuri kena mohan ke, mohan la prarthana ghor ke sabole biya kuri nade. Na girja bi sundur biya. Bahar para alohi ahi ase koile tu Isor kotha hunibole mon thakise koile bi, kha la khan bana khan te, tahan etu khan te busy hoi jai. Kitaba tu tired bi hoi jai. Kitaba tu na alsi bi laga time bi ahi, hoile bi etu time te bi complain nokuri kena, etu tu moi la duty ase koi kena na, etu kam kure. Etu karne Isor tu Adam logote ekta kiba nupunchi ja karne Eve ke banai dia tu hoise koile, tai la helper, tai logote comparable hobole Isor tu etu banaise koi kena etu. Bi aji mohan la scripture tu hoile tu na key passage tu hoile tu 2 Timothy chapter 1 verses 1 to 7. Etu jai kena mohan etu purise koile janibole paribo etu. Aro supporting passage tu hoile tu Ephesians chapter 4 verse 32 te etu na. Mother are important not only to family but to society as well. Ama tu, ama khan tu khali family te important ase nohoi. Hoile bi society aro girja te bi tai khan important role play kore. Regardless of any challenges you may have facing in your relationship with your mother while you were growing up, she was given to you by God and play an essential role in your life. Even the scripture, we find out all kind of mothers, and many of them shows valuable characteristic of godliness. Now, Timothy had a godly mother and a grandmother who so greatly influenced him that he followed their footstep of faith. Now, regardless of challenges, any challenges, na, mohan itu manu mohan la life te ama khan logote mohan la relationship tu kinika face kuri thakile bi, na, ki face kuri thakile bi, kunba manu tu hoise koile tu ama logote relationship thik na thake. Ekta ama bhal tu tai la ghor banai, hoile pagili wala tu tai nijor la hath para tai la ghor tu bhangai de. Etu karne, na, ama khan tu hoile, ama logote apni ki relationship na face kuri thakise koile bi mohan bacha khan, na apni grow kuri kena ja thake. Apni la ama tu Isor para dia laga ase de. Etu karne apni taike respect kuribo lage. Na, tai tu, tai perfect noho pare. Hoile bi tai apni la life te ekta dangor role play kure. Bible bi koi kena ase, na, Bible te bi mohan jai kena saise koile, ama khan alag alag character khan etu dikhibole pare. Aro tahan bhal character ekta tu godliness etu dikhibo pare. Timothy, tai tu bishi blessed chokra ekta thakise. Because he has a godly mother and a godly grandmother. Timothy laga ama tu Eunice ase, aro tai la grandmother tu hoise koile Lois thakise. Lois tu Jewish manu ekta na thakise, aro most probably Lois bi tai laga mota tu jaldi muri jaise koise. Na, aro ena kurina tai he single mother kuri kena tai la chukri Eunice ke uthaise koise. Aro tai Lois tu hoile tu Isor ke bishi fear kuria manu, Isor ke jania manu ekta thakise koise. Isor ke jani kena Isor laga fear te tai la chukri Eunice ke bi Isor laga fear te uthaise koise. Enia kuri kena Eunice tu hoile tu Isor ke najania manu ekta na logote shadi kuri loise koise. Hoile bi Eunice logote tu hoile tu Isor ke fear kuria tu na tai logote tai la ama para dhali dia tu hara nai koise. Etu karne tai la bacha jonom kuri kena uthia time te Timothy ke utha tu hoile tu Lois aro Eunice para eki logote Isor laga fear te uthai thakise. Tai laga mota he Isor ke najanise koile bi, tai laga bacha tu hoile tu Isor ke jani kena uthibole parise koise. Praise the Lord. Na Timothy tu bishi bacha time para he, tai la influence tu godly ghor para uthai karne, tai tu bishi Isor ke bhoi kuria manu. Tai khan first te tu tai la grandmother tu hoile tu Judaism practice kuri thakise na, Jewish manu, Old Testament laga Judaism tu hoile tu practice kuri thakise. Enia kuri kena piche te through Apostle Paul para Lois aro Eunice tu convert hoina Christian hoise koise. Na, jitia taijon Christian hoise, na taijon laga biswas laga life tu hoile tu ekdom aro strong. Ki karne koile age para bi taijon tu hoile Jehovah ke tu mane to, Baba Jehovah ke tu biswas kure to, na aro taijon la biswas tu bishi strong thakise to. Na, aro Jisu Krista ahi kena taijon karne muri dia, taijon etu jani loa piche tu, aro taijon la faith tu bishi strong. Etu nishina taijon la faith strong hoa nishina, taijon la faith tu taijon la bacha la opor te dibole parise. Aji ama khan, moi question ekta hudibole mon thakia tu. Aji apni girja te ahi kena prarthana kuribo paria. Apni girja te pulpit te uthi kena kotha koa. Apni girja te pulpit te uthi kena leader kure. Kitiaba gana bi kure. Na, aru kitiaba to apni girja te na kam, ushers bi kure. To apni khan la character itu tu apni khan la bacha laga opor te dali dibole pari ase na nai? Yes, moi apni khan ke apni khan perfect ase koa nohoi. Hoile bi Lois aro Eunice nishina kuribole pari ase na nai? Na mohan yate pulpit te uthia time te alag, ghor jaile alag hoi jai. Na, mohan itu janibo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Ki karne kole? Education begins from home. Education tu ghor pra start kure kuise. Aro education inia dia te, specially spiritual education dia te, ama tu bishi role dangor play kure de. Baba khan tu ghor te bishi nathake, bacha khan tu hoile tu ama khan logote time bishi spend kuribole pare. Na, specially ama ekta tu hoile tu bishi time bacha logote spend kure karne apni khan tu Isor ke bishi fear kuri kena, Isor la kotha te khara kuri kena, apni khan la bacha khan ke uthabo lage kuri kena, etu koi di ase.